الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانك نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer e ser, kom enn rapel lor seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou pran ladernie fwa, nou finn trouv ansam valer enn personn ki fer zefor pou al sers lakonesans. Nou finn trouv ansam, alhamdulillah, ki pli gran konesans, se kan mo finn konn mo Rab. Nou finn trouv ansam, alhamdulillah, kan bann sahaba ti pe et kestione konsernan pli gran ayat ki ena dan Koran, repons ki zot finn gagne. Pli gran soura ki ena dan Koran, repons ki zot finn gagne. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn so bann konpagnon ek so oumma an antie, ki ena enn soura ki li vo enn tier Koran. Kan nou get sa trwa pwin la, liezon ki zot ena, zot pe retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann pwin ki nou ti pran, ser frer e ser, se linportans kifer nou pran enn size parey. Nou finn dir bien, nou presiz li, e a sak fwa, inshallah, li pou vini. Fode pa nou panse ki azordi, aster la, nou pe fer enn kiksoz de nouvo. Lwin de la. Alhamdulillah, bann ki avan nou inn fer li, inn pli bien fer li. Me selman se zis kom enn rapel pou nou konn Allah subhanahu wa ta'ala. E plis ankor, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone lasazes, lobzektif, li finn kre nou pou fer so ladorasion, kouma mo ador enn Rab ki mo pa konn li? E le dernie pwin ki nou ti pran ladernie fwa, se kan nou pe dir Al-Asmaul Husna. Ser frer e ser, bismillah. Nou koumans lor sa pwin la. Ladernie fwa kan nou pe dir, se enn de bann malantandi ki finn pase, kan mo tradir, kan mo get dan bann liv, mo trouv Al-Asmaul Husna, mem li kapav dan bann plas ki ena finn amenn li, zot finn tradir li par le pli zoli non. Lwin de la ki nou vinn pou diskit avek kikenn. A okenn moman, sa zame pou vinn nou lintansion, inshallah, ki Allah protez nou avek sa bann kalite la. Me li reste ki le mo zoli ena so mo an arab, al-jamil. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn servi le mo jamil, me li finn servi le mo al-husna. Al-husna ki vedir, ser frer e ser? Al-husna derive, pou enn selwi ki finn al fer hajj, alhamdulillah, ou umra, li pou trouve finn ekrir Jamaratus Sughra, Wusta, Kubra. Li vinn depi le mo kabir, me selman kan li vinn o feminin. Donk, kan nou get le mo al-husna, li derive di mo ahsan, pli bon. Le mo husna vedir pli bon. Al-ahsan, hasan vedir bon, parey kouma kabir vedir gran, me akbar vedir pli gran. Ahsan vedir pli bon. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala ena bann pli bon non. Kan nou pe dir bann pli bon non, lor so signifikasion. Ki vedir sa? Lor signifikasion sa non la, nou pou konn Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Par exanp, lexanp ki nou ti done ladernie fwa, se Ar-Rahma. Se Ar-Rahma. Alhamdulillah, kan mo get ki pe pase dan Lasiri, kan mo get ki pase dan Palestinn, si mo ti kapav ed zot, ki kiksoz pe pous mwa pou fer sa? Se sa pitie ki ena andan mwa la. Se sa pitie ki ena andan mwa la. Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer, kan li finn fer lakreasion, li finn fer pitie an 100 bout, enn li avoy lor later. Dan sa enn la, pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun ki vinn lor sa later la. Dan sa enn la, ki li swa enn selwi ki ena iman oubien enn kafir, dan sa enn la, mem enn zanimo, li pran enn bout depi sa enn la. Allah subhanahu wa ta'ala, konbien garde? 99. 99. Mwa, antan ki enn mama, mem mo garson kouma ete, pa vini dir mwa mo zanfan move selman, parski mo enn mama mwa. Parski mo enn mama. Mo zanfan kokin mwa, li al fer move travay, kan sa zanfan la gagn trape, mo ramas mo kas pansion, mo al tir li dan koson. Mwa mo enn mama mwa. Me ki kiksoz ki pous twa, o mama? Se sa pitie ki Allah subhanahu wa ta'ala inn met dan to leker la. To reazir dan sa fason la. Be kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena plis pitie pou nou ki sa mama la. O Allah, be kantite pitie to ena pou nou alor? O Allah, be kantite pitie to ena pou nou? Si enn mama lor later, nou pe trouv li pe reazir koumsa. E an dot mo, kan mo get sa mama la, pa enn pitie li ena. Li ena enn bout dan sa enn la. Enn bout. Be si li ti ena sa enn la, kouma li bliye ki sa zanfan la fer? Be Allah subhanahu wa ta'ala ena 99, ser frer, ser. 99. Se sa kan nou pe dir al-husna, nou pa tradir li par zoli, me nou tradir li par pli bon. Lor so signifikasion. Ser frer, ser, pou azordi nou koumans par, pou enn selwi ki ena iman, kouma li kone Allah subhanahu wa ta'ala so bann nom, bann pli bon nom lor zot signifikasion? Se kan lapersonn li retourn ver Koran. Nou retourn ver Koran, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Al-A'raf, ayat nimero 180, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." E pou Allah, bann pli bon nom, demann li par sa bann nom la. Demann li par sa bann nom la. Sa se premie plas. Sa se premie plas ki ena Al-Asmaul Husna dan Koran. Se pa nou ki amenn sa. Allah subhanahu wa ta'ala limem li pe fer nou konn konsernan li. Par li pe fer nou kone konsernan so bann nom, so bann bon nom, konsernan zot signifikasion, bann pli bon signifikasion ki ena sa. Deziem plas ki ena li dan Koran, se dan Sourah 17, Sourah Al-Isra, ayat nimero 110. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul ud'u Allah, aw ud'u Ar-Rahman." Dir zot, o Muhammad, zot demann Allah, oubien zot demann Ar-Rahman, "Ayyamma tad'u, falahul asmaul husna." Lekel ant le de zot pou swazir, zot pou demann Allah, be pou Allah bann pli bon nom. Pou Allah. Sa se deziem plas ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn konsernan so bann nom. Trwaziem plas, se dan Sourah 20, Sourah Taha, ayat nimero 8, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allahu la ilaha illa hu." Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li, "Wa lahul asmaul husna." E pou li, bann pli bon nom. E pou li, bann pli bon nom. E katriem plas, ser frer, ser, katriem plas ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone konsernan so bann nom, limem li pe fer nou kone kan nou pe lir Koran, kan nou pe lir lafin Sourah Al-Hashr, ayat 24, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Huwa Allahul Khaliqul Bari'ul Musawwiru lahul Asmaul Husna." Kan nou pas lor bann ayat parey, ser frer, ser, de la nou pe trouv sa Rab la pe koz lor limem. Li pe koz lor so bann nom. Li pe fer nou kone so bann nom, zot signifikasion, zot meaning, se bann pli bon signifikasion ki enn selwi ki ena iman kapav atenn. De la, kouma nou finn dir, alhamdulillah, kat plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki so bann nom, bann pli bon nom ki ena, Al-Asmaul Husna. Donk, de la, mo enn dimoun ki, alhamdulillah, mo'nn kone. Kan pe dir mwa Al-Asmaul Husna, se pa enn savan ki'nn invant sa. Se pa enn kikenn ki'nn vini, inn met sa kom enn tit. Me kisannla ki'nn apel par sa nom la? Se limem Allah subhanahu wa ta'ala. Se limem ki pe dekrir so bann nom par sa kalite la, ki bann nom la pli bon. Parmi bann pwin pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, avan nou rant dan enn size parey, kouma nou ti dir ladernie fwa ki, inshallah, lor trwa semenn nou pou esey pran kom enn introdiksion, nou form nou baz, answit nou rant dan le size, inshallah. Parmi bann pwin ki nou bizin kone, se nou kontign ayat 180. Dan Sourah Al-A'raf, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fad'uhu biha", demann li atraver sa bann nom la. Answit, li dir, "Wa yadharu alladhina yulhiduna fi asma'i." Fer atansion, bann yulhidun. Lahad. Al-ilhad ve dir glise, al ver enn lot kiksoz. Fer atansion bann ki pran sa bann nom la, me selman zot al konpran li dan enn lot signifikasion. Sayujzawna ma kanu ya'malun. Zot pou gagn rekonpans aksion ki zot fer. Se enn avertisman. Se enn avertisman apropo kwa? Apropo signifikasion sa bann nom la. Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn enn avertisman. A lexanp, ser frer, ser, nou pou trouv bann Zwif. Nou pou trouv bann Zwif, zot dir ki le Kreater finn fer lakreasion. Pandan 6 zour, Answit, ki zot dir, lor setiem zour, linn repoze. An dot mo, to pe rod dir ki Al-Khaliq, kan li fer lakreasion, li pou bizin repo. Li pou bizin repo. Se sa ki zot pe atas avek sa non la. Kapav, dan lepase, kan mo'nn tann sa, mo dir, "Wi, sa bann zot krwayans sa." Me selman zot pe tous bann non Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ki fason zot pe rod dir, "O Allah, to non Al-Khaliq, le Kreater, kan to servi sa non la, vedir kan to pe met li an pratik, pou ena enn moman datant, pou ariv enn moman kot to pou bizin repo." Me li lwin de la. Me li lwin de la. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Qaf, soura 50, kan li koz konsernan lakreasion, "Wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Sertennman nou finn kre sa bann lesiel la, later, dan sis zour, ek tou sa ki ena ant li, wa ma massana min lughub." E nou pa finn gagn okenn fatig. E nou pa finn gagn okenn fatig. Donk, lor ki pwin ki avek nou kom introdiksion, ser frer, ser, se ki pou enn selwi ki ena iman konsernan sa bann non la, li pou bizin konn sa bann non la par lord Allah, dapre sa ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, inn fer nou kone, ou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone. E non pa sa ki mwa, mo asize, mo pans, sa non la vedir, li vedir tel, tel kiksoz, mo dedwir par mwa. Ser frer, ser, avan nou rant dan le size, pou enn selwi ki ena iman, kan li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ena bann non, li bizin kone osi ki sa bann non la, zot vinn lor enn klasifikasion de kat. Tou bann non Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, kan nou pou koumans pran, a sak fwa, nou pa pou dir li, bon, sa li tom dan premie, sa li tom dan deziem group. Non. Par noumem, inshallah, sa fini vinn dan nou. Kouma pou dir nou enn non Allah, inshallah, lot semenn nou pran tel non, nou fini kone, be sa non la, li tom dan tel klasifikasion. Ki klasifikasion? Enn. Ena bann non Allah subhanahu wa ta'ala ki atas avek li bidhatihi. Vedir li Allah subhanahu wa ta'ala kouma li ete. Sa bann non la avek li. San okenn dout, kan nou koze, nou pou amenn lexanp, e avek lexanp, inshallah, nou pou pli konpran li. Nou gete. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li le vivan, Al-Hayy. Se sa mem ki nou lir dan Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal Al-Hayy, le vivan. Nou aret enn moman. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa sifat la dan soura 25, soura Al-Furqan, kan li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut." O Muhammad, plas to konfians lor le vivan, selwi ki pa mor. Al-Hayy, le vivan. Nou gete aster. 50 an, 60 an, 70 an, 100 an de sela, eski mo ti lor later? Koz avek nou la. Eski mo ti lor later 100 an de sela? Nou tou fini gagn larepons. Me eski sa Rab la ti deza la, li? Nou pran li. Kan bann la ti pe lager dan Gran Por, Angle, Franse, sipa 1810. Nou aprann dan VS nou. Me eski Allah subhanahu wa ta'ala ti deza la, li? Nou ki lemem. Lepok Isa alayhi salam, lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lepok Mousa alayhi salam, letan nou ki le, Allah subhanahu wa ta'ala le vivan tou letan, li ti la, wi, non? An dot mo, se enn non ki dan li, Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan so zat. O Allah, to touzour le vivan, twa. To touzour le vivan. Sa, parey kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena pitie. Li ena pitie. Pitie la, eski li andeor? Non. Sa se kalite Allah subhanahu wa ta'ala ki zame pou kit li. Sa kalite la zame pou kit li. Parey kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala konn tou kiksoz. Nou kone, kan nou pe dir Allah li Al-Alim, nou tou dir Allah li konn tou kiksoz. Ale nou gete aster. Ki ou pe rod dir mwa li kone la? Si mo met lame dan mo pos, ou pe get mwa la, eski ou kone ki ena dan mo lame la? Me Allah subhanahu wa ta'ala kone mo mouswar ki dan mo lame, wi, non? Eski pou ariv enn moman kot, ofet, Allah pa pou kone kan enn dimoun fer enn aksion? Aouzou billah. Zame nou pou tom dakor lor la. Kifer? Parski ena bann non Allah subhanahu wa ta'ala ki atase avek li, o Allah, sa touletan pou res avek twa. Deziem kategori ki vini, nou kontign lor la, parski enn kikenn kapav dir, be si ou pe dir atase, vedir ena enn non ki pou detase. Non, pa detase. Me selman pou ena bann non ki vini, li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li oule, li met sa non la an pratik. Pou nou pli konpran li, nou pran lexanp. Alhamdulillah, nou kone parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, se Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Me selman limem dan Koran li dir, "Wallahu yarzuqu man yasha." Allah li donn rizk saki li oule. An vedir fodre to oule alor. Kan on di Al-Alim, kan li konn tou kiksoz, fodre li oule pou li kone? Non, li deza kone. Li deza kone. Me selman, kan nou pe koz konsernan rizk, fodre li oule pou sa dimoun la gagn manze. Fodre li oule. Malgre ki sa kalite la deza dan li, Allah subhanahu wa ta'ala, me fodre li oule pou li donn manze. Nou donn enn deziem lexanp. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala le pardoner. Me selman noumem ki lir dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa yaghfiru liman yasha." Allah pardonn saki li oule. Pourtan, li enn pardoner. Me selman lemo Al-Ghafour, kan li vini, li vinn kan li, Allah subhanahu wa ta'ala, li oule. Sa se deziem kategori. Ser frer, ser, nou dir bien, alhamdulillah, inshallah, kan nou pou pran bann non, nou fini gagn li par noumem, vedir pou ena bann non ki Allah subhanahu wa ta'ala touletan sa avek li. Kouma Al-Alim. Touletan Allah konn tou. Ar-Razzaq osi, touletan li donn rizk. Me selman li donn saki li, Allah subhanahu wa ta'ala, oule. Trwaziem parmi bann kategori non ki nou pou gagne, se bann non ki ofe montre nou ki Allah pena defo. Ena bann non ki kan nou pe lir, ofet pe montre nou Allah pena defo. Par exanp, lemo As-Salam. Le non As-Salam. Me la, enn kikenn, li pa pou an tor si nou dimann li ki vedir As-Salam, li dir nou koumsa, As-Salam vedir lape. Nou dir li, wi, to ena rezon. As-salamu alaykum, lape lor twa. Me As-Salam, sallama vedir inn proteze. Sallama vedir inn proteze. Vedir sa kiksoz la pa'nn atenn li. Kan le non As-Salam vini, li pa pe dir konsernan lape, me selman li pe dir salamatu minal uyub. Allah subhanahu wa ta'ala li prive, vedir li lwin avek bann mankman. Se sa ki vedir As-Salam. As-Salam pa vedir lape selman. Non. Kan nou pe dir Allahumma anta salam, wi, isi nou pe dir lape. Me selman le non parey, li vedir osi salama. Allah subhanahu wa ta'ala li lwin avek bann mankman. Lexanp, kan nou pe lir, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Pena kaskou, pena somey ki pran li. Pena kaskou, pena somey ki pran li. Ser frer, ser, ofet, pou enn insan, kan li fatige, li dir, "Mo al repoze, mo al dormi enn tigit." Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan nou, dan so prinsip ki enn insan. Me imazinn nou si nou pa ti dormi. Mazinn bann zour kot nou'nn deza pas enn nwit, de nwit blans, pa dormi. Ki ariv nou le trwaziem zour? Nou kone. Nou kone. An dot mo, nou aksepte nou ena enn febles ki apel somey? Nou tou nou fini gagn larepons. Me selman taler kan mo dormi, taler kan mo dormi, kan mo somey kase omilie lanwit, avan ki mo rerod porte pou dormi, lev latet get lesiel, dir, "Ena enn kikenn pa pe dormi. Ena enn kikenn pa pe dormi, li pe get mwa." Kan li pa pe dormi, zis sa lanwit la, "O Allah, zame to'nn dormi, o Allah." Kan li pou dormi, "O Allah, zame to pou dormi, o Allah. O Allah, parski somey zame tous twa." Vedir to salam depi somey, to enn kikenn ki finn et proteze, to lwin avek sa mankman ki apel somey la. Be si dan mo somey li pe vey mwa, be kan mo pa pe dormi, kalite veyman li pe vey mwa alor? Ser frer, ser, met nou sa bien dan nou la. Ofet, mo pe dormi, mo pa pe fer okenn aksion la, mwa. Mo'nn dormi kot mo'nn plorye, mo'nn sek anplas. Dan mo pe dormi, sa Rab la pe vey mwa. O Allah, be kan mo leve enn zourne, sa bann aksion ki mo'nn fer la, be ki kalite veye to'nn vey mwa alor? Kot mo ete, ser frer? E pourtan, alhamdulillah, mo konn Ayatul Kursi depi mo dan maktab. Depi mo dan madrasa, mo konn Ayatul Kursi. Konbien fwa mo'nn dir sa? Konbien fwa mo'nn dir sa? Deziem lexanp, ser frer, ser, se kan nou pe dir parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se As-Subbuh. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li al dan roukou, li ti abitie, apar Subhana Rabbiyal Azim, li dir, "Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh." Subbuh. Subbuh derive di mo sabaha. Se lamem ki nou gagn tasbih, se lamem ki nou dir Subhanallah. Ki vedir Subhanallah? Se sa ki nou dir dan roukou, dan sijda, Subhana, as-Subbuh, vedir gloire à toi, to san defo. Mo pe dir li, gloire à toi, to san defo, as-Subbuh, parmi so bann nom. Sa se de lexanp, ser frer, ser. An dot mo, pou ena ankor bann nom ki vinn avek nou, li tom dan sa trwaziem kategori la. Bann nom ki vini pou fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li lwin avek bann mankman. Par exanp, As-Samad, kan nou pe dir As-Samad, nou pe trouve se bann nom ki vinn pou montre nou ki, ofet, nou ena enn Rab ki pena mankman. Sa fer nou pli depann lor li aster. Sa fer nou pli kontan li. Sa fer nou pli rapros avek li, parski mo Rab, li pena mankman li. Kouma to konn sa? Be so bann nom ki linn fer nou kone, zot signifikasion pe fer mwa konn Allah se kisannla. Katriem e dernie kategori, ser frer, ser, se bann nom ki nou trouv li enn sel nom. Nou trouv li enn sel nom, me selman, ofet, ena plizier aksion ki retourn ver sa enn sel nom la. Nou pran lexanp pou nou konpran li. Parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Hamid. Al-Hamid. Hamid, Hamid. Ofet, derive di nom Abdul Hamid. Si apel Hamid tousel, sa, inshallah, nou trouve ki se bann aksion ki pa gagn drwa. Me le nom ti bizin et Abdul Hamid. Parski le nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Hamid. Al-Hamid derive di mo Hamd, ki vedir louanz. Me nou get li. Gramatin mo'nn leve, alhamdulillah, mo anform. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'd. Alhamdulillah, li bon. Fini, mo'nn fer fajar, mo'nn manze, kouma mo fini manze, alhamdulillahi alladhi at'amani. Alhamdulillah. Mo rant dan travay, tou pas bien, alhamdulillah. Alhamdulillah. Inn ariv tar, ki manier? Alhamdulillah, mo anform zordi. Bien bon. Me mo dormi, landime, kouma mo leve, mo gagn bor latet. Kouma mo leve, mo gagn bor latet. Kouma mo ariv kot boulanze, mo'nn bliye zordi dimans, boulanze ferme. Kot pou al pran dipin aster? Tou koumans vinn maye enn apre lot la. Mo rant lakaz, ena enn travay pou fer, kouma mo koumanse, zouti travay la, mo'nn bliye li laba. Be kan pe ariv sa bann aksion la, lakoz sa mo aret dir alhamdulillah? Ofet, enn selwi ki ena iman dan sa bann ler la, ki li bizin kontign dir? Alhamdulillah. Mem to malad, wi, mem mo malad. Mem mo malad, alhamdulillah. Parski ena kikenn kapav pli grav ki mwa. Oubien mo malad parski Allah subhanahu wa ta'ala kone kot mo dibien ete. Oubien mo malad parski Allah subhanahu wa ta'ala pe oule mo retourn ver li. Alhamdulillah. Dan to malad, alhamdulillah, wi. Mem demin mo pe admit dan ICU, mo pran mo papie, mo pe rantre, andan mwa, alhamdulillah. Parski pa'nn ariv mwa pli grav ki sa. Letan nou gete sa personn la, dan sitiasion ki li ete, li bien, so travay pe reysi, so bann zanfan pe reysi, alhamdulillah, samem dimoun, si sitiasion ranverse, li malad, so zanfan tom malad, travay pe koumans tonbe, ki li kontign dir? Alhamdulillah, alhamdulillah. Se sa le nom Al-Hamid. Al-Hamid ki vedir enn selwi ki so kreatir, dan ninport ki sitiasion ki li ete, kreatir la ki pe bizin dir? Alhamdulillah. Li pe bizin rekonet tou louanz pou kisannla? Pou Allah. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann hadis, ser frer, ser, ki li montre nou konsernan alhamdulillah, kan li dir, "Alhamdulillahi ala kulli hal." Tou louanz pou Allah dan ninport ki sitiasion. Donk, kan kikenn demann nou ki manier, nou pa zis dir li alhamdulillah. Ki nou dir li? Alhamdulillah ala kulli hal. Ala, lor, kulli, ninport kwa, hal, lor ninport ki sitiasion ki mo ete. To'nn trouv mwa figir fatige, to'nn trouv mwa strese, me ofon de mwa mo kontign dir alhamdulillah. Me sa ki avek nou, ser frer, ser, se le nom. Se le nom Al-Hamid. De la, mo pe trouve ki, ofet, Al-Hamid, se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki retourn lor sa kreatir la. O twa insan, dan ninport ki sitiasion ki to ete, to pe bizin fer louanz sa kreatir la. To pe bizin fer louanz sa kreatir la. Kat klasifikasion. Nou dir bien, ser frer, ser, se pa nou ki amenn sa zordi la. Me selman, kan nou pou get bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou trouv li otomatik pe rant ladan. Enn, se bann nom ki atas avek li Allah subhanahu wa ta'ala bi dhatihi. Touletan sa reste. Kouma so konesans. Deziem, se bann nom ki atase avek li Allah subhanahu wa ta'ala, me kan li oule ki sa aksion la pran plas. Kouma par exanp, kouma nou finn site, se konsernan rizq. Wa yarzuqu man yasha. Fodre li oule pou li donn rizq. Trwaziem, se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vini pou montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala pena mankman. E katriem, se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vini pou montre nou ki, ofet, twa, o insan, a ninport ki sitiasion ki to pe viv, to pe pase, to pe bizin dir, to pe bizin retourn ver sa Rab la. E lexanp ki nou finn site, se konsernan hamd, derive, ariv avek nou par le nom Al-Hamid. Nou kontigne, ser frer, ser, parmi bann pwin ki enn selwi ki ena iman, avan li rant dan enn size parey, li bizin kone, se ki sak nom ki nou pran, sak nom, nou pe aprann bann nom nou, sak nom ki nou pran, insha Allah, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li, sa ki nou apel sa sifat la dan li. Sak nom ki nou pran, kone Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li, sa sifat la dan li. Lexanp, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Souvan nou pas lor sa nom la. Me pli boukou sa ki pou avek nou, se lor bann signifikasion bann nom la. Ar-Rahman, Ar-Rahim, nou kone enn selwi ki ena boukou pitie, enn selwi ki ena boukou pitie pou bann krwayan, bann kafir. Ar-Rahim, selwi ki ena pitie zis pou bann moumin. Me lede pe retourn ver kwa? Pe montre nou ki Allah ena rahma. Li pe montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala ena rahma. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Kahf, "Wa rabbukal ghafour." To Rab li Ghafour, li pardoner. Answit, ki li dir zis apre? Dhur rahma, li ena pitie. Li ena pitie. Donk, a sak fwa ki nou pran enn nom, kone Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa kalite la dan li. Li ena sa kalite la dan li. Parmi bann pwin, ser frer, ser, ki enn selwi ki ena iman, avan li rant dan le size, ki li bizin kone, se konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, kan amenn so nom, li pou amenn so lekontrer. Li pou amenn so lekontrer. Pou ki selwi ki ena iman, kan li pe lir sa nom la dan Koran, kan li pe lir sa nom la dan Koran, li trouv so opoze vinn zis apre. Afin ki sa afermi, fer li vinn ferm, fer li vinn bien. Sa vinn bien avek li ki mo Rab, li ena sa premie kalite la. E so mankman se, sa nom ki finn site la, so lekontrer vinn sa nom ki vinn apre la, sa kalite ki vinn apre la. Lexanp ki pli fasil pou nou, kan nou lir Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hu al-hayy, le vivant. Le vivant. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou le vivant, answit zis apre ki li dir, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Si le vivant, answit li dir nou, li pa pran somey. Li pa pran somey. De la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki li le vivant, me ki kalite vivan? Kouma mwa mo vivan? Vedir taler dan 30 minit, demi-er tan, ou trouv mwa pe al dormi? Non. Li amenn so lekontrer zis apre. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Alhamdulillah, nou lir li. Kan nou pe dir, "Allahus samad", Allah li As-Samad. Zot tou bizin li, li pa bizin personn. Zis apre ki li dir, "Lam yalid wa lam yulad." Li amenn lekontrer la anplas. Fer nou kone, li pa bizin zanfan, li. Li pena zanfan. Ni li finn ena nesans. Vedir pena personn ki lao li. Se sa As-Samad. Se sa As-Samad. Se twa, o Allah. Kan to pe fer nou kone ki to As-Samad, zis apre ki to fer nou kone bann mankman, lekontrer de sa nom la. To pe montre nou ki, o Allah, ki kan nou pe lir sa nom la, nou aprann so lekontrer anmemtan. Anmemtan ki nou pe montre ki to bizin done, anmemtan nou montre ki, ofet, kan to tro ramase, pa bon. Lekontrer la, li amenn anplas. Nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li amenn so bann nom, ser frer, ser, li amenn bann nom la, nou aprann li, alhamdulillah. Me zis apre, li pou amenn so lekontrer. Zis apre, li amenn so lekontrer. Kifer, pou twa, o selwi ki ena iman, kan to pas lor bann nom Allah, get so lekontrer ki ete. Kan to reflesi lor lekontrer la, to pou trouve, be sa se enn mankman alor. Sa se enn mankman. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Li pa finn kre bann jinn, bann dimoun, exsepte pou fer so ibada. Zis apre ki li dir, "Ma nuridu minkum min rizq." Nou pa oule okenn rizq avek zot. Nou pa oule okenn rizq avek zot. Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pe montre nou? Anmemtan ki li pe montre nou pou fer so ibada, li montre nou so lekontrer. Pa krwar ki li pe atann kiksoz an retour avek nou. Sa gard sa bann lezot. Gard sa bann lezot, kan zot pou al fer zot akt dadorasion, dan zot plato ki bizin ena. Nou konn leres. Sa pou zot sa. Sa pou zot. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan linn koz konsernan so ibada, zis apre li amenn lekontrer. Pa krwar ki li pe atann kiksoz avek twa kan to pe fer so ibadat. Pa pans sa. Parmi bann pwin ki enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, ki li bizin kone, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li, dan bann dwa ki li finn ansegn nou, li finn ansegn nou kalite Allah subhanahu wa ta'ala e li finn met lanfaz lor la, swa par enn, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, vedir amenn so lekontrer, ou deziem, par li retourn lor sa kalite la. Lexanp, alhamdulillah, nou deza konn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dan namaz, dan salat, avan nou fer salam, "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira." Alhamdulillah, nou deza konn li. Zulman kathira. Answit, ki nou dir? "Wa la yaghfiru dhunuba illa anta." O Allah, pena personn ki pardonn pese eksepte twa. Kan mo'nn konn sa kiksoz la, zis apre ki vini? "Faghfir li." O Allah, pardonn mwa. O Allah, pardonn mwa. Kan? Kan mo'nn kone ki mo finn fini tir tou bann negatif. Mo fini tir tou negatif. La mo net amenn afirmatif. O Allah, pardonn mwa. O Allah, pardonn mwa. Ser frer, ser, nou trouv li enn parol sinp. Me selman kan mo asize, nou reflesi lor la, ki mo fek dir dan namaz. Kan mo pe dir, "O Allah, pena personn ki pardonn pese eksepte twa." Kan mo pe dir, "Faghfir li," ou kan mo pe kone dan so bann nom ena Al-Ghafour. Kot mo ete alor? O Allah, mo kapav fer kantite kozri. Dimoun kapav kontan mwa kantite. O Allah, mo kapav fer tel, tel bonn aksion. O Allah, mo kapav enn dimoun ki bien koni. Eski sa vedir ki mo'nn gagn pardon Allah? Lwin de la, ser frer. Lwin de la. Pardon Allah, li atas avek li. Lekontrer. Lekontrer, enn dimoun kapav lasosiete rezet li. Enn dimoun kapav lasosiete pa rekonet li. Eski sa vedir ki li pa gagn pardon Allah? Pardon Allah pa atas avek nou. Noumem nou dir sa toulezour. Pardon Allah subhanahu wa ta'ala pa atas avek nou. Li atas avek sannla? Avek twa, o Allah. Hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konn konsernan sa prostitie ki pas kot enn zanimo ki pe gagn swaf. Li desann dan enn pwi, li tir delo, li donn sa zanimo la, li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek li e li pardonn li. Subhanallah. Get ki li ete. Get ki li ete, ser frer. Si demin, pran li pou mwa, pran li pou mwa. Si demin mo tann dir enn dimoun koumsa inn mor, mo ti viv dan so lepok, eski mo ti pou aksepte absan enn zour pou al so mayet? Ki mo ti pou dir? To pa konn so lavi kouma ti ete? Pourtan, li enn selwi ki'nn gagn pardon Allah. Pourtan, li enn selwi ki'nn gagn pardon Allah. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amene, pe montre nou. Se kwa, ser frer, ser, kan nou pe konn bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, konn so lekontrer anmemtan ki ete. Afin ki kan mo finn pran li, mo finn pran li pir sa nom la, so lekontrer, mo finn fini elwagn li avek bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann dernie rapel ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, konsernan bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se parfwa kan nou get dan Koran, nou pou trouv de nom atase. Nou pou trouv de nom Allah subhanahu wa ta'ala, zot atase. E sa pa enn fwa. Nou kapav trouv li enn plas dan Koran, deziem plas dan Koran, trwaziem plas dan Koran. Pou enn selwi ki ena iman, ena lakonviksion a 100%. Sa bann nom la, zot pa atas par azar e zot pa finn vinn dan sa plas la par azar. Sa bann nom la, zot pa atas par azar. Vedir sa de nom la pa finn et swazir lakoz non, be bizin terminn ayat la, met li la. Lwin de la. Ena sa konviksion la. Nou pran lexanp pou nou pli konpran li. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Ghafir, soura 40, ayat 56, "Innal ladhina yujadiluna fi ayati Allahi bighayri sultanin." Bann ki lager, vedir zot diskite konsernan bann sign Allah subhanahu wa ta'ala, bighayri sultan. Zot pena okenn konesans. Vedir zot pena okenn prev la, zot, hein? Zot net vini, zot diskite, zot koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan sa ayat la, dan soura 40, ayat 56, "Fasta'idh billah." Sers proteksion avek Allah konsernan sa bann kategori dimoun la. Sers proteksion avek Allah konsernan sa kategori dimoun la. Answit, li terminn ayat la par li dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Wallah, li pe koz konsernan li, As-Sami'ul Basir. Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou e li trouv tou. Get sa la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, kan enn kikenn ki pena konesans pe vini, pe vinn diskit avek nou, pe dir nou, be to kone koumsa, koumsa, koumsa. Aouzou billahi min, salam aleykoum. Ale, les li kontign koze la, li. Sa konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Par ki li terminn ayat la? As-Sami' Al-Basir. Selwi ki tann tou e selwi ki trouv tou. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura 7, soura Al-A'raf, "Wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah." E kan shaytan vini fer waswasa avek twa, sers proteksion avek Allah. Sers proteksion avek Allah. Lede la. Laba osi, inn dir nou sers proteksion, isi osi, inn dir nou sers proteksion. Me sa ki avek nou, se Allah subhanahu wa ta'ala, kouma terminn sa ayat la? Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la par li dir, Wallah, touzour konsernan li, As-Sami'ul Alim. Allah, li tann tou e li konn tou. Ena sanzman aster. Wi, konsey ki Allah finn donn nou, li finn dir nou, "Fasta'idh billah", sers proteksion avek Allah. Rod proteksion. Answit, dan so terminezon, li dir nou, As-Sami', li tann tou. Kifer? Parski kan mo pou demann li proteksion, li pou bizin enn lot ki tann mwa. Sa oke. Me, o Allah, laba to'nn dir Al-Basir, isi to'nn dir Al-Alim. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, e Allah subhanahu wa ta'ala finn oule li konn so bann non kom bann pli gran faver, li pou trouv li sinp. Parski laba, se bann insan. Li divan mwa la, li pe diskit ar mwa. Donk Allah pe trouv li pe diskit ar mwa, wi, non? Donk Allah subhanahu wa ta'ala, ki non li amene? Al-Basir, li trouv tou, parski li trouv insan la pe lage ar mwa. Me kanta waswasa depi shaytan, eski mo trouv li? Mo pa trouv li. Donk, kan mo pe dir, "O Allah, protez mwa kont shaytan," mo Rab par ki kone ki sa shaytan la pe fatig mwa la? Par so konesans. Par so konesans, li kone ki, get, shaytan pe fatig mo serviter, li pe sers proteksion avek mwa. Get sa terminezon la kouma rantre. E koumsa mem, ser frer, ser, et sir ki tou terminezon ki ena dan Koran, sa de non la kan vini, zot pa vinn par azar. Zot pa vinn par azar. Enn dernie lexanp, sa ki avek nou, se ayat 256. Ayat 261. Dan soura 2, Souratul Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan al-infaq, depanse dan semin Allah. Kot li dir, dan ayat 261 dan Souratul Baqarah, "Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Lexanp bann ki depans zot kas dan semin Allah. "Kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil." Li koumadir enn lagrin ki ena set laliann sorti avek li. Enn depans ki mo fer dan semin Allah. "Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba." Allah subhanahu wa ta'ala dir dan sa set brans ki'nn sorti la, ena 100 pwa ki vini. Ser frer, ser, nou pran li. Mo ena enn sel roupi, enn sel roupi, mo'nn depanse dan semin Allah. Kan mo pe gete konbien mo'nn depanse mwa? 1 roupi. Me Allah subhanahu wa ta'ala kone sa insan, li feb, li ena mankman. Me alhamdulillah, li'nn fer sa zefor la, li'nn donn sa 1 roupi la. Lor mo kont selman konbien ekrir? Lor mo kont, zame ekrir mo'nn depans 1 roupi, ser frer. Al lakaz, lir sa ayat la bien. Lor mo kont ekrir mo'nn depans 1 roupi. Sa 1 roupi ki mo'nn depanse la, inn tir set laliann. Avek sak laliann ena mi'atu habba, sakenn ena 100. An dot mo, lor mo kont ekrir 700 roupi mo'nn depanse. Subhanallah. O Allah, zis twa ki kapav donn nou bann rekonpans koumsa. 700. 1 roupi mo done, o Allah, lor mo kont ekrir 700. Nou pe imazinn nou? 700 la, se kwa sa, aster? 700 la, ser frer, ser, se sa mem ki nou apel starting point. Apartir de la, li koumanse. Ki ou pe rod dir par sa? Ki mwa, mo pe rod dir par sa, mo pa'nn dir nanye, mwa. Se sa ki Allah inn dir ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir zis apre, "Wallahu yudaifu liman yasha." Allah li ogmant pou sa ki li, li oule. Donk sa 700 la, sa sir nou'nn gagn li sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala kapav donn lord, non, ekrir 900. Parski ofet, isi ena zis 2 roupi li'nn depans enn ladan. Non, ekrir 1000. Non, ekrir 1200. Me selman sa ki mo sir, 700 roupi inn ekrir mo'nn depanse, wi, non? Sa et sir de sa. Sa, et sir de sa. An dot mo, sa 10 roupi ki mo pe trouve, mo'nn done la, mo trouv li 10 roupi, mwa. Wi, pou mwa, li 10 roupi. Me pou rekonpans, Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir, sa se mo 10 roupi. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل. Vedir pou ena set laliann pou sort avek mo 10 roupi. Avek sak laliann, konbien pou ena? مائة حبة, pou ena 100. Vedir 100 fwa 7, 700, 700 fwa 10, se 7000. E koumsa mem. Sa se le starting point. 7000. Mo'nn depans zis 10 roupi la, hein. Lor mo kont, konbien ekler mo'nn depanse? 7000 a monte aster. A monte. Me sa ki avek nou, ser frer, ser, se lafin. Se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, par ki li terminn sa ayat la? Li terminn li par li dir, والله واسع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala, li wasi'. Wasi' ki vedir, pou enn kikenn ki pe fer lalang arab, alhamdulillah, dayiq vedir sere. Wasi' vedir larz. Li larz. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn rekonpans mem li. Li larz. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn rekonpans mem li. To met 1 roupi pou li depans 700, apel sa. To met 10 pou li vinn 7000. To met 100 pou li 70 000. Konbien to mete? Konbien to mete? Kone to gagn miltipliye par 700. To ed enn vie dimoun, koumadir to ed 700 dimoun. To donn enn miskin manze, koumadir to donn 700 miskin manze. Wasi'un. Answit, ki li dir? Alim. Alim. Alim vedir enn kikenn ki konn tou. Me letan mo gete, oh Allah, wasi' la, dizon, mo pe konpran, parski to finn dir ki mo pe donn enn, to pe donn 700. Me alim la, kot li vini la, koneser la? Ser frer, ser, mo'nn al Sourinam, mo'nn al Souillac, mo'nn al Savann, personn pa konn mwa laba. Mo'nn trouv enn vie dimoun, mo'nn tir enn ti kas, mo'nn donn li, li'nn ale, li isi pa konn mwa. E kouma li rant lakaz, li ena malad bliye tou, li'nn bliye mwa tou li. Me selman, personn pa'nn trouv mwa donn li. Me ena enn kikenn kone mo'nn donn li selman. Selwi ki fer sa vinn par 700 la, li kone mo'nn donn li, wi, non? Se pou sa ki amenn sa nom la la. Se pou sa ki amenn sa. Ser frer, ser, parfwa arive, ha, mo anvi fer enn bonn aksion san ki kikenn kone. Mo anvi donn dan semin Allah san ki kikenn done. Me kan mo pe donn dan semin Allah, wi, san ki insan kone. Me Al-Alim kone mo pe done, wi, non? Li kone. Donk, kan Al-Alim kone mo pe done, Al-Wasi', ki li pou fer li? Li miltipliye li. Li miltipliye li. Donk, ser frer, ser, kouma nou finn dir, pou enn selwi ki ena iman, kan li trouv de nom Allah subhanahu wa ta'ala pe vini dan Koran, ser frer, ser, li pa vinn par azar. Li pa vinn par azar. Li vinn lor signifikasion sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pou rod de nom ki koresponn avek li, afin pou selwi ki ena iman, li konn so Rab, se kisannla. Li konn so Rab, se kisannla. Nou aret la mem pou azordi, lor enn rapel. Lor de rapel. Premie rapel, vedir sa ki atase avek nou leson. Inshallah, lot semenn sa ki pou avek nou, lot semenn sa ki pou avek nou, inshallah, se touzour lor sa lexanp ki nou finn site la. Nou pou terminn li, vedir bann pwin ki arive, de nom vinn ansam. Answit, nou pou vinn lor bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kapav trouv nou enn insan ena mem kalite. Vedir nou pe dir Allah li tande. Me mwa osi mo tande. Eski li parey? Eski li parey? Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li amenn sa diferans la? Answit, nou pou get bann pli gran nom Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.